Chongmari bwskango gana rwrwgwi phai rwrwk, yang uyang thakliya bodol swlailaimani tei himbotok himlaimani. 49 Samonu Assembly ni bisingo khopjaknai kainwi amchaini Tharsola tei Manipur hatio himbotok khlailaikha lahar kwlwi sarwi Tipra Mothani adongrok. Abo simi yakho BJP IPFT yakarwibo Tipra Mothani bana romphaikha Tharsolani khungchi nukhungni khorokbrwichi voter tei Manikpurni khungbrwi nukhungni khorokchuku voter. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Samonu Tipra Mothani candidate Hongso Kumar Tripura. Daitino kwplai wngwi bijoy misil khlainai Samonu o Tipra Motha hwnwi sakha Hongso Kumar Tripura. Poila chwng tini Thalsora bazaro rally wngo. Thalsora bazaro rally o chini 11 poribar joining khlaikha. Ebong tabuk aro Manikpur bazaro, Manikpur bazaro char family noi voter BJP yakagwi tini abar tini chini Tipra Mothago ongshogrohon khlaikha ba phaiwi rajano chubanani chini thansani marino hamjagwi chini bubagrano hamjai tai char poribar noi voter phaikha. Thalsorago BJP ni Shakti Kendra Pramukh, Mondol Committee ni sodosyo rok tini abar chini aro 10 hoite 11 family joining rwjak prai 40 ta voter. Omo hai khlaiwi bibinno jaga tai sarini time o abar chini Solingta Gagrasora joining tongo, Dulsora joining tongo. Sara Bidhan Sabha kendro sudu borok rok sudu poriborton naio, BJP no aro naislijagwi BJP no nailiya. Tabuk khe sudu bubagrano se hamjago, bubagrano vote rinai, bubagrani je mari anaros ebong amtwi mario vote rwi kwplai khlainai. Tini oro phai manjak phaijak Onto Mohon Tripura BJP, Rajdor bisini Noyon Singh Ruajaparani, Nilo Kumar Chakma BJP ni, Niloka Chakma BJP ni, Malidor, West Malidor bisini, erpore Rosi Babu Tripura BJP ni, abo Manikpur bisini, ebong Naithok Joy, Naithok Rwng Tripura BJP ni, abo Manikpur ni Olendro Parani, borok tini char family phaikha, aro phainai phainai BJP o je tabukbo tongnai rok, ano horo ba salo prai somoi phone khlaio je nwng chinta ta wngdi, chwng joto nwng bai tongo, chwng nono vote rinai, BJP rok humki rwgo, dumki rwgo, sikiri o chwngno, oboni bai chwng goponiyota tongnai, kwbangma borok vote rinai, jara kiriya rok khe phaio ebong bising bising jara tongnai rok borok bo chwngno vote rinai. Chwng nichit agami 16 tarikh o chwng chini polling station o thangwi joto Tipra Mothano vote rinai, anaros mario vote rinai, ebong chwng ekmatro somoi opekha bijoy misil khainani bai. Norok joto naising tongbai di, chwng bijoy misil khaibai nai joto bai. Hambai.